Merhaba koçlar, nasılsınız? Bugün bir süredir beklediğim bir gitar geldi. Onu sizlere tanıtacağım. Aslında Gitar Koçu takipçilerin aşina olduğu bir marka. Çünkü daha önceki modellerini tanıtmıştık. Evet, Lava Guitars ve bugün elimde Lava Mi 4 var arkadaşlar. Hatta bu gitar geldiği andan itibaren kısa bir kutu açılış videosunu paylaştım. Instagram kanalımdan da ulaşabilirsiniz. Aytek Akçakaya Instagram'dan izleyebilirsiniz. Esprili bir video yaptım ve arkada gördüğünüz akustik gitarımın yerine bu gitarı gelip koyuyorum. Orada bir espri var arkadaşlar. Dünya değişiyor ve biz yeniliklere açık olmalıyız. Yeniliklere gözümüzü tamamen kapatmamalıyız. Evet, traditional akustik gitarlarımızın yeri tabii ki farklı. Tabii ki onlarla çok dolgun, kaliteli, güzel kayıtlar yapacağız. Canlı yayınlar yapacağız, konserlere çıkacağız. Fakat yeni gelen bu teknolojiyi de böyle göz ardı etmememiz gerekiyor. Burada da yatan bir şey var. Akustik sound'undan ziyade altında bir felsefe var. Bir inovasyon, bir değişim felsefesi. Bugün birazcık sizlere onlardan bahsetmek istiyorum. Yani bunu sadece bir gitar olarak görürseniz çok yanılırsınız. Bu aynı zamanda bir sosyal ağ, bu aynı zamanda bir yaratıcılık kalesi. Hızlı bir şekilde fikirler üretme, hızlı bir şekilde o fikirleri paylaşma, kaydetme. Hepsini bir arada toplayan bir gitar. Gerektiğinde canlı yayınlar yapmanızı sağlayacak loop araçları, konserler vermenizi sağlayacak efektler ya da yaratıcılığınızı teşvik eden uygulamalar. Eğer gitarda yeniyseniz içerisinde bulunan dersler, akor şemaları, günlük hangi gün gitar çalıştınız, kaç saat çalıştınız, ne çalıştınız. Dediğim gibi bu üzerinde ekranı bulunan, internete bağlanan akıllı bir gitar ve sizin gitar yaşantınıza adapte edebileceğiniz bir araç. Bugün birazcık bunlardan bahsetmek istiyorum. Yoksa bunu sadece bir akustik gitar olarak düşünürsek yanılmış oluruz, ana fikri atlamış oluruz. Evet arkadaşlar, bu gitarları Türkiye'ye getiren ve bize yollayan Senkop Müziğe çok teşekkür ediyoruz. Gitarın mağaza bağlantısını açıklamalar kısmına bırakacağım. Eğer Senkop Müzik'ten bir indirim kuponu da alabilirsem onu da açıklamalar kısmında bulabilirsiniz. Lava gitarların hayatımıza getirdiği yenilikleri, kutusunda bize neler gönderdiklerini, içindeki uygulamaları detaylı olmasa bile hızlı bir şekilde yüzeysel olarak bugün inceleyeceğiz. Bu gitarla daha çok zaman geçireceğiz ve ilerleyen bölümlerde, ilerleyen videolarda içerisinde bulunan bütün uygulamaları, bütün kullanımlarına belki ayrı ayrı videolar yapacağız. İsterseniz şimdi hızlıca Lava Mi 4 nedir tanımaya başlayalım. Lava Mi 4 ile bize neler yolluyorlar? Tabii ki bir şarj kablosu. Evet, şarj olabilen bir gitar, bir temizleme bezi. Arkadaşlar bu temizleme bezinden de görebileceğiniz üzere Apple'dan çok etkilenmiş bir firma. Web siteleri ve alışveriş sitelerini de incelerseniz sanki Apple'ın mağazasını geziyor gibisiniz. O felsefeyi almışlar. Sadelik, şıklık ve inovasyon. Bir tane kart var. Aslında bu kart her şeyi özetliyor. Yeni bir çağa hoş geldiniz diyor. Şimdi yeni çağlara geçişlerde eski şeylere alışık olan insanlar yenileri birazcık yadırgar. Neden yadırgar? Çünkü yeni şeyler insanları korkutur. Lütfen Gitar Koçu takipçiyseniz yeniliklere açık olun. Yeniliklere hazır olun. Çok hızlı değişen bir çağ var. Yapay zeka geliyor. Belki gitarlarımıza bile yapay zeka entegre olacak. İşte bu tarz ürünlerle buna aslında bir hazırlık yapıyoruz. Lava da buna öncülük eden bir firma. Çok riskli bir konu. Gitaristler özellikle çok sıkılar bazı konularda. Ton konusunda, işte ağaç kullanımı konusunda. İşte karbon fiber bir gitar insanın tüylerini diken diken edebilir ama bir değişim var, belli bir dijital çağ yaşanıyor. O dijitallik artık enstrümanlara da geliyor. Belki de o geleneksel gitarların seslerini bile simüle edecek bu karbon fiber gitarlar ki ileriki bölümlerde belki anlatacağım. İçerisinde impuls, responslar var ve çok ünlü gitarları seslerini simüle edebiliyor. Bir pena da hediye etmişler. Yine üzerinde Lava'nın logosunun olduğu bir pena var. Biz de yeni çağa geçiş yapmaya çalışalım bakalım. Tabii ki bir kullanım kılavuzu şık, kare şeklinde. İçerisinde yeni neler varsa onların ayarlarını nasıl yapabileceğimiz ve ekranını basit bir şekilde nasıl kullanabileceğimiz, içerisindeki düğmelerin ne işe yaradığını anlatan bir kitapçık. Ve bizi şaşırttı bir alya. Bu alyanın üzerine bile yumuşak bir malzemeyle kaplamışlar. Ben ilk defa bu kadar şık bir alyan görüyorum. Yeni Lava Mi 4'te Lava Mi 3'ün aksine sap ayarı yapılabiliyor. İçerisinde bir sap demiri var. Şurada bir yuva var. Bastığımızda açılıyor ve içerisine alyanımızda
sap çubuğuna ulaşabiliyoruz ve ayar yapabiliyoruz. Peki Lava Mi 3'te şundan bahsetmiştik. O kadar stabil bir gitar ki sapı hayatta atmaz. O zaman sap demirlerine ne gerek var diyeceksiniz. Bazı istekler gelmiş Lava'ya. Ve bu isteklerden bir tanesi de tel yüksekliğini ayarlamak için sap ayarı yapmak isteği de. Tamam, çok stabil bir sap ama karbon fiberden yapılmış, atmayacak, işte sıcaklıklardan etkilenmeyecek. Kardeşim ama ben kendim tel yüksekliğini ayarlamak istiyorum diyen gitaristler için de artık sap ayarı mevcut. Evet, içerisinden bunlar çıkıyor. Siz ekstradan Lava Mi 4 için bir şeyler de satın alabilirsiniz. Bazı aksesuarları da var. Bunlardan bir tanesi şarj istasyonu. Aynı zamanda gitar standı. Gitarınız o standda dururken aynı anda şarj olabiliyor. Bunun haricinde dilerseniz modern bir kayışı var. Şu an ben kendi gitar askılarımdan bir tanesini taktım. Bir de 2 tane ürün daha var arkadaşlar. Bu modelle çalışabilen Lava Mi 4 ile Lava Mi 3'te bunlar geçerli değil. Bir tanesi efekt pedalı, bir tanesi de davul pedalı. Bu pedallar kablosuz bir şekilde Lava Mi 4 ile iletişim halinde oluyor ve efektlerimiz arasında geçiş yaparken davuluyla birlikte harika looplar alabiliyoruz. Davula atak yaptırabiliyoruz. Farklı şarkının bölümlerine geçebiliyoruz. Ve tek başımıza bir orkestra olabiliyoruz arkadaşlar. Bunların kutu açılışları ve incelemelerini daha sonra yapacağım. Ama Lava Mi 4 ile gelen güncellemelerden bir tanesi de bu. Tabii ki kutunun içerisinden bir soft case de çıkıyor. Soft case iki tarafa doğru da açılabiliyor arkadaşlar. İçerisinde gitarı sabitleyeceğimiz bir cırt cırt da var. Bu da güzel düşünülmüş. Kalın. Gitarı bayağı güzel koruyacaktır. Tutma sapı güzel. Arkasında kayışları gayet sağlam. Ve büyük de bir gözü var. Bu gözün içerisine belki pedalları da sığdırabiliriz. Pedalları açtığımda deneyeceğim. Şimdi dilerseniz eski modele göre ne gibi yenilikler var onlardan bahsedelim. İşletim sistemi yenilenmiş. HI Lava 2.0'a geçmiş. Ayrıca içerisindeki çip de yenilenmiş. Şarj çipi kullanıyor. Prosesör markalarına çip üreten bir firma. 32 bitlik bir çip var içerisinde. Ve bu çip çok daha hızlı, 7 katı hızlı arkadaşlar eski modele göre. Son derece kompleks efektleri çalıştırabiliyor artık. Daha fazla içerisine efekt eklenmiş bu sayede. Çok daha hızlı bir şekilde bizlere iletebiliyor. Ve bu çip sayesinde 44100 kHz 24 bit kayıt yapabiliyoruz bu efektleri. Toplamda tam 34 tane efekt var artık. Ve FreeBoss 3.0 teknolojisi de geliştirilmiş. İçerisinde bu titreşimleri yatan ve bu efektleri dışarı vermesini sağlayan teknoloji. Artık bu efektleri çok daha güzel bir şekilde dışarı çok daha temiz bir şekilde iletebiliyor. İşletim sisteminin geliştiğini söylemiştim. Bu işletim sistemi sayesinde bu davulları kontrol edebileceğimiz davul istasyonu var. Onun haricinde sosyal ağ bayağı gelişmiş. Bizim çalışmalarımızı takip ediyor. Hangi gün gitar çalıştık, ne kadar çalıştık. Egzersizler gelişmiş. Artık tapları izleyebiliyoruz. Tap üzerine çalışabiliyoruz. Bir şarkı paylaştığımızda bize yorumlar yapılıyor. O yorumları görebiliyoruz, cevaplayabiliyoruz. Başkasının şarkısının üstüne solo atabiliyoruz. Birlikte şarkı kaydedebiliyoruz. Birlikte loop yapabiliyoruz. Çok daha hızlı çalışıyor. Çok daha akışkan çalışıyor bunlar. Artık sap ayarı yapabildiğimizi söylemiştik. Bu arada sapı da geliştirmişler. Çalım artık çok daha rahat. Dilerseniz şimdi bu anlattığım şeyleri ekran üzerinde deneyimleyelim. Neyin nerede olduğunu göstereyim. Çok ayrıntılara girmeyeceğim ama bu yenilikleri nasıl kullandığımızı, ne gibi yenilikler olduğunu orada daha ayrıntılı bir şekilde göreceğiz. İşin güzelliği, bu ekranda kullandığım her şeyi bir yandan da kaydedebiliyorum. Benim de videonun yan tarafına koyacağım. Burada beni uğraşırken neler yaptığımı da çok rahat bir şekilde izleyebileceksiniz. Evet, hadi bakalım Lava Mi'nin yeni işletim sisteminin üzerinden gitarı daha ayrıntılı bir şekilde tanımaya başlayalım. Ses kartıma da bağladım gitarı. Oradan da temiz kayıt alıyorum. Ayrıca kameramın mikrofonu da buradan üretilen doğal sesleri kayıt alabiliyor. Uykudan uyandırdığımızda hemen bir ekran bize karşılıyor. Burada akort yapabiliyoruz hemen. Yaptığımız telleri hatırlıyor, hangilerini düzgün yaptığımızı bize orada gösteriyor. Burada ise hemen metronoma ayarlayıp hızını ayarlayabiliyoruz. Bir de hazır efektlerimizi burada hızlıca açabiliyoruz. Alttan yukarı kaydırdığımda ana sayfamız geliyor. Artık alt tarafa belli menüler eklemişler. Bakın bizim yaptığımız şeyleri, profilimizi görebileceğimiz kısım en başta. Burada haftanın günleri var. Ne kadar gitar çalışmışım, kaç saat, kaç dakika çalışmışım, hangi ödülleri almışım, kaç tane dosya sevlemişim, kaç tane like almışım gibi şeyleri görüyoruz. Tabii bu da bizi motive ediyor gitar çalışmamız konusunda. En sağda ise kaç tane arkadaşımız olduğu, yeni arkadaş eklenip eklenmediği, şu an arkadaşlarıma girdim. Birkaç tane arkadaş elde ettim ben birkaç gün içerisinde. Bana gelen yorumlar, işte beğenmişler paylaştığım şeyi.
şeyi. Instagram'a da koydum bu arada. Bir tane loop paylaştım arkadaşlar. Dinleyebilirsiniz oradan. Ama buradan işte ben mesaj atmıştım. Çok güzel diye bana teşekkür etmişler. Onun ne olduğunu buradan dinleyebilirim. Bana mükemmel demiş Mete. Yaptığım neye mükemmel demiş. Bunu paylaştım. Bunu linkini de paylaştım. Instagram'dan bulabilirsiniz arkadaşlar. Sosyal ağ kısımları da dediğim gibi en sağ tarafta bulunuyor. Ortadaki şeylere gelelim. En baştaki yaratıcılık kısmı. Buradan hemen looplar, doğaçlamalar, karşılıklı doğaçlamalar dedim ya, birisiyle beraber kapışabilirsiniz. Daha önceden kaydettiğimiz şeyler, indirdiğimiz şeyler ve fikirlerimizi burada bulabiliyoruz. Loop'a bastığım zaman hemen hazır davul ritimleri, hazır melodiler buradan gelip üstlerine loop yapabiliyoruz. Alttaki ikinci tuşa basayım. Burası da ders kısmı arkadaşlar. Yeteneklerimiz kısmına gireyim. Tablar karşımıza çıkıyor. Ritimler olsun, arpejler olsun, sololar olsun, yeni eklenen şeyler olsun, farklı teknikler olsun. Buradan ulaşıp üzerine çalışabiliyoruz. Koleksiyon var. Koleksiyon içerisinde de yine gamlar, arpeggiolar, seslendirmeler, günlük egzersizler, blues, akor geçişleri gibi egzersizlere ulaşabiliyoruz. Level'a gelince ise kendi yeteneğimiz, kendi düzeyimize göre farklı derslere bize öneriyor. Challenge kısmına geleyim. Burada yarışmalara katılabiliyoruz arkadaşlar. Farklı insanlarla hangimiz daha fazla egzersiz yapacak, hangimiz daha önce bitireceğiz gibi kendimizi bir sıralamaya koyabiliyoruz. Bu da gitar çalışma şevkimizi arttırabiliyor. İşte bugünün kazananları kimlermiş mesela? Eğer çok çalışmışsak burada ismimiz ön sıralarda yer alabiliyor. Arkadaşlarımızın kaçıncı sırada olduğunu buradan görebiliyoruz. Ben mesela arkadaşlarımın arasında 2. sıradaymışım şu an. Joker 1. sıradaymış. Tam 132 dakika çalışmış. Ben ise 80 dakika gitarı elime almışım. Ve trendleri buradan görebiliyoruz. Şu an Piet'in A Long Way şarkısı son derece trendmiş yaptığı loop. Buradan onu da dinleyebiliyoruz. Yani başka insanlara yaptığı tam bir sosyal ağ arkadaşlar. Instagram'ın müzik halini düşünün. Başkasının yaptığı müziği buradan dinleyebiliyoruz. Ve son olarak da uygulamaların olduğu kısım var. Burada tabii ki tuner'ımız, drop D var mesela. Efektlerimiz, efektleri kategorilere ayırabiliyoruz. Yeni efektlerden bir tanesi Angry Baby. Açayım. Ana bas eski efektlerden bir tanesi. Bas gitar gibi çıkartıyor sesi. Yeni efektlerden bir tanesi Desert Rose. Ya da Crazy Panda. Mesela impulse response'lar da var. Bir Gibson istiyorsanız mesela Gibson sound'u. Bir Taylor sound'u istiyorsanız. Bunları buradan seçebiliyorsunuz. Metronomunuz var tempo denen yerde. Recorder var. Herhangi bir loop almadan kayıt almak istiyorsanız bu recorder'ı kullanabilirsiniz. Egzersiz kısmı var. Bu egzersiz kısmında kendinize akorlar sıralayabilirsiniz. Ritim çalışabilirsiniz. Arpeggio çalışabilirsiniz. Gam çalışabilirsiniz. Kulak eğitimi alabilirsiniz. Ve parmak geliştirme egzersizleri yapabilirsiniz. Davul kısmı burada. Farklı davullar seçebilirsiniz. Gördüğünüz gibi bir davul sample'ının 3 tane ritmi var. Ataklar yapabiliyorsunuz, bitirişler yapabiliyorsunuz. Tabi bunları buradan da kontrol edebilirsiniz ama bu tam bu switchler ile kontrol edeceğimiz ve kendimiz müzik yapabileceğimiz kısım. Fotoğraf kısmı, şimdi ben kayıt alıyorum ya, mesela aldığım kayıt buraya düştü arkadaşlar, ya da telefonunuzda aplikasyon var, oradan buraya dosya da yollayabiliyorsunuz. Dilediğiniz fotoğrafları, videoları burada saklayabilirsiniz. Belki az videolardan egzersiz çalışacaksınız. Video dosyalarını buraya atabilirsiniz. Müzikleriniz burada. İçerisine müzik atabilirsiniz. Ben son yaptığım Seda parçasını buraya atmıştım mesela. Üstüne çalışabilirim. Ve ayarlar kısmı, arka plan wallpaper'larımız, Bluetooth bağlantımız, wireless bağlantımız, ekran parlaklığı, genel ayarlar. Bu arada söylemeyi unuttum. 32 GB
hafızanız var. 4 GB'lık RAM'i var arkadaşlar. Onu da belirteyim unutmadan. Kendi profilimize buradan girebiliyoruz. Ama en önemli ayarlar ses ayarları. Buradan da ana ses yüksekliğini ayarlayabiliyoruz. İçeriden ayarlayabildiğimiz gibi. Equalizer açabiliyoruz arkadaşlar. Ve son derece ayrıntılı bir equalizer'ı var. Özellikle line'dan bağladığımızda burada yaptığımız değişiklikler son derece güzel bir şekilde yansıyor. Akustik booster'ı arttırabiliyoruz. Yani buradan duyulan sesi arttırabiliyoruz. Piezomanyetiklerden mi daha çok gelsin yoksa içerisinde bulunan mikrofon mu daha çok kayıt alsın? Ses seviyelerini, mixlerini yapabileceğimiz kısım son derece önemli bir kısım. İçerisinde bulunan uygulamalar bunlar. Şimdi bazı arkadaşlarımız tabii geleneksel akustik gitardan olacaktır. Fakat şöyle bir şey var. Ne kadar iyi bir geleneksel akustik gitarınız olsa bile onu kaydetmek için mesela bir mikrofona sahip olmanız gerekiyor. Güzel bir mikrofon. Onu yerleştirmeyi öğrenmeniz gerekiyor. Ondan sonra bir DAW programı öğrenmeniz gerekiyor onu kaydetmeniz için. Kaydettikten sonra üstüne bir şeyler kaydedecekseniz onları mixlemeyi öğrenmeniz gerekiyor. Onlara efektler katmayı, hangi efektleri katmanız gerektiğini öğrenmeniz gerekiyor. Sonuçta onu bir mastering'den geçirip onu bir çıktı alıp ondan sonra paylaşabiliyorsunuz. Oysa ki bu gitarda bunların hepsi neredeyse hazır halde elinizin altında. Evet, belki çıktı inanılmaz derecede kaliteli olmayabilir ama size yaratıcılığı teşvik ediyor. Davulu aşağıda açıp üzerine loop'unuzu alıp solo'nuzu atıp onu anında sosyal alanda paylaşabiliyorsunuz. Kendi Instagram'ınıza koyabiliyorsunuz. Elinize böyle değişik, ilgi çekici bir gitar oluyor mesela. Ondan sonra bu beğenilirse, bu ilgi görürse zaten siz onu geleneksel yöntemlerle, ileri seviye gitarlarla, profesyonel stüdyolarda kayıt alıp zaten birçok insana ulaştırabilirsiniz. Burada amaç, bu gitarın yaratmak istediği amaç bir sosyal ortam ve o sosyal ortamda hızlı bir şekilde bir şeyler üretip paylaşabilmeniz, fikirlerinizi kaydedebilmeniz ve bu fikirleri arkadaş çevrenize ulaştırabilmeniz. Hemen hızlı bir şekilde bir demo yapmak istiyorum. Loop'a girdim. Yukarıda farklı tarzlar var. Bu tarzlar arasında mesela Neo Soul'u seçiyorum. Buradan beni etkileyebilecek bir loop arıyorum, bir altyapı arıyorum. Mesela bunu kullanalım. Birazcık hızlandırabilirim belki. Ve başlıyorum. Ve bu kadar. Peki bununla mı kalıyor? Hayır. Buradan bunların seslerini arttırıp mixleyebiliyorum. Hatta bunlara efekt verebiliyorum. Ve efektlerimi verdikten sonra final çıktığı dinleyebiliyorum. Nasıl güzel oldu değil mi? Hemen paylaşalım. Şimdi paylaş diyorum. Gitar Koçu YouTube için yaptığım loop. Tamamdır. Anahtar kelimeler R&B Night. Herkese açık olsun. Paylaş. Şu an proses ediliyor ve paylaşıyor. Bu kadar basit. Evet, Lava Plus aplikasyonu var. Oraya da düştü. Keşfet bölümünde artık şarkı var. Old Hearted
altyapısı 23 kere kullanılmış. Ben de 23. kullanan kişiyim. Bu Lava Plus uygulamasının da ayrıntılarını ileriki videolarda izleyeceğiz. Sizlere göstereceğim arkadaşlar. Sanırsam anlamışsınızdır. Cihazın bize vermek istediği, bizim üzerimizde yaratmak istediği şeyi. Buraya teknolojik bir ekran koymuşlar ve bu ekranın yetenekleri sayesinde çalım sırasında yaratıcılığımızı arttıracak, bizi şevklendirecek, bize öğretecek uygulamaları içerisine yerleştirmişler. Yani bu cihaz, siz bir başlangıç seviyesindeyseniz veya orta seviye bir gitaristseniz size çok güzel egzersizler yaptıracaktır. Size gitar çalmaya teşvik edecektir. Eğer profesyonel bir gitaristseniz de içerisinde bulunan efektlerle konser verdiğinizde, canlı yayınlar yaptığınızda size değişik bir sound elde etmenize yarayacaktır. Belki kayıtlarınızda impuls responsları kullanarak kayıtlar da alabilirsiniz bu gitarla. Aynı zamanda küçük, hafif bir gitar, tam bir travel gitarı. Tatillerde yanınızda götürebilirsiniz, sahile götürebilirsiniz. Sağlam olduğu için, nemden etkilenmediği için sahilde efektlerle birlikte arkadaşlarınıza güzel eşlik edebilirsiniz bu gitarla. Ama beni aslında en çok etkileyen noktalardan bir tanesi sizi takip etmesi. Ne kadar gitar çalıştınız, neler yaptınız, hangi egzersizleri çalıştınız ve yaratıcılık kısmı. Yaratıcılığınızı arttırması, aklınıza gelen fikirleri hızlı bir şekilde kaydetmeniz ve bunları paylaşabilmeniz. Dediğim gibi ilerleyen günlerde, yeni videolarda içerisinde bulunan bütün aplikasyonları, bütün ayarları en ince ayrıntısına kadar inceleyeceğiz. Ve bu gitarla başka neler yapabiliriz, neler yaratabiliriz hep beraber öğreneceğiz. Bugünlük bu kadar. Dilerseniz kapanışa geçelim. Evet dostlarım, bir videonun daha sonuna geldik. Nasıl? Lava Mi 4 gitarını beğendiniz mi? İçerisindeki yenilikler hoşunuza gitti mi? Eski modellere göre geliştirdikleri şeyler hoşunuza gitti mi? Siz böyle bir gitarı alır mıydınız, kullanır mıydınız? Yoksa hala böyle bir teknolojiyi bir gitarın üstünde gereksiz mi buluyorsunuz? Siz geleneksel akustik gitarları tercih mi edersiniz yoksa modernleşmeye açık mısınız? Bu gitara sahip misiniz? Alt modellerine sahip misiniz? Sizin deneyimleriniz nedir? Sizin fikirleriniz nedir? Lütfen yorumlarda bizimle paylaşın. Arkadaşlar, bu gitarı bize yollayan Senkop Müziğe çok teşekkür ediyoruz. Mağaza bağlantısını açıklamalar kısmında bulabilirsiniz. İndirim kuponu da almışsam onu da açıklamalar kısmına bırakacağım. Böyle teknolojik gitarların, ekipmanların, pedalların tanıtımlarının devam etmesini istiyorsanız gerçekten kanalımızın desteğe ihtiyacı var. Videoyu beğenelim, kanala abone olalım, bildirim zilini açalım. İsterseniz teşekkür ve katıl butonu var. Maddi destek de bulunabilirsiniz. Böylelikle biz de yurt dışındaki kanallar gibi yeni ürünleri, yeni çıkan ürünleri hemen sizlere tanıtabiliriz. Hiç gecikmeden sizlerle bu ürünleri buluşturabiliriz. Sosyal ağlarımıza da katılırsanız, takip ederseniz çok mutlu olurum. TikTok'umuz açıldı. Onu da açıklamalar kısmında bulabilirsiniz. TikTok'ta ve Instagram'daki canlı yayınlarda görüşebiliriz. Orada sorularınızı sorabilirsiniz. Yeni canlı yayınlara kadar, yeni videolara kadar hepiniz kendinize çok iyi bakın. Ama en önemlisi koç gibi kalın. Görüşürüz.